Herzlich willkommen zurück bei The Outer Worlds mit unserer sympathischen Parvati, dem Leichen ausgrabenden Silas für Goldzähne und Grabgebühren. Ja, also in der letzten Aufnahme war's relativ schwarzhumorig. Zu köstlich einfach. Ich hab mir jetzt in der Zwischenzeit, kurz einen Blick, wo war denn das jetzt da? Ich hab mir in der Zwischenzeit was überlegt. Das mit dem Scheißhaus und der Waffe, das machen wir später. Und zwar Evanesce denkt, er würde sterben. Er benötigt eine besondere Packung Anthrocillin aus dem Versammlungszentrum von einer. Okay, das werden wir auch noch machen. Irgendwann einmal. Leute. Das werden wir zuerst machen. Wir werden zuerst einmal den Hauptauftrag fertig machen. Das ist da hinten. Oi. Mal kurz auf die Karte schauen. Ah, das ist da oben. Da waren wir aber, glaub ich, eh schon. Jo. Können wir da Schnellreise machen? Schau ich noch grad. Ah, weißt was? Wir werden ein bissel zu Fuß gehen. Weil bevor wir da weiterschleichen. I used to skip rocks in the river till Constable Reyes ticketed me for unlicensed terraforming. I think she was jealous. She don't know how to skip rocks her own self. Geil. Ich möchte nämlich zuerst noch ein paar Erfahrungspunkte sammeln und beim nächsten Level-Up dann mehr auf Schleichen und so, gell? Weil dann haben wir nämlich bei die Schleichaufträge ein bissel bessere Chancen. Und ja, ich muss ehrlich gesagt gestehen, ich liebe dieses, na, hilf mir. Transporterwrack, okay. Ich liebe dieses Level-System. So, da mal speichern. Na ja, Mädel. Viel Muni haben wir nicht. Ja, sicher! Problem. I have a problem. Okay. Ich bin hie. I am Kaputowitsch. Scheiße. Wow. Oh Gott. Oh, ey, der Dave vorne Programm. Na. Wir müssen uns vorbeischleichen. Spielstand laden. Den da. Okay, denen müssen wir aus dem Weg gehen, die sind ein bissel zu stark für uns. Hui. Mit denen hätte ich nicht gerechnet, dass die Hund so stark sind am Anfang schon. Na ja, gut. Jedem das Seine, mir das Meine. Aber normalerweise, wir haben ja Schnellreisepunkte, hätten wir ja schon. Gibt's irgendeinen Ausweicheweg, den wir nehmen können? Warte mal. Können wir da nicht eine Schnellreise machen? Nö. Ja, aber da waren wir schon, das weiß ich zufällig noch. Ja, das ein bissel anders zu fabrizieren. Das schaffen wir einfach nicht. Tut mir leid. Vielleicht später mal. Aber vorerst müssen wir da ein bissel Abstand halten. Weil wie du siehst, die nehmen uns auseinander ganz einfach. Ja, und mit der Muni schaut's auch scheiße aus. Okay, going quiet. Ja, psst. Okay, ich glaub, die größte Gefahr liegt hinter uns. Super. Ich glaub, wir sind einmal auf dem richtigen Weg. Sehr schön. Ich möcht zuerst ein bissel leveln. Mit Schleichen, Tarnung und Dialog noch ein bissel weiter auf. Und dann die dazugehörigen Quests machen. Warte mal, ich kann mich erinnern, dass da einen Hintereingang gibt. Das hab ich nämlich in einer von den ersten Episoden nämlich so schnell analysiert, gell? Genau. Oh. Verkaufen wir. Ah, das ist ein Fass, das können wir später, wenn's ist, einsetzen. Taktisch. Das ist der Robby-Roboter. Das Einzige, was das Spiel hat, ist so ein leichtes Schlieren. Aber ansonsten läuft's ganz gut. Ich mein, gut, ich muss aber auch dazu gestehen, meine Xbox ist nimmer die jüngste. Punkte in Fertigkeitsgruppen verbessern alle damit verbundenen Fertigkeiten. Na, das freut mich, Spiel, dass du mir das jetzt erzählst. Das hätt ich gar nicht gewusst. Ich mein, gewusst hab ich's schon, aber mit der Umsetzung hapert's halt immer bei mir. Oh. Na, schau dir das an, heast. Das kostet 260, was ist das? Leichtes Maschinengewehr. Schwere Munition. Kaufen 300. Ja. Was ist denn das? Achso, das ist ein Revolver. Warte mal kurz. Rüstungstechnisch, was haben wir denn da? Einschüchtern. Oh. Hacken. Entschlossenheit. Oh, Baby. Rüstungstyp schwer. Warte mal, was können wir denn da noch machen? Fernkampf. Ich brauch endlich einmal a Waffenwerkbank. RP, was können wir denn verkaufen? Was? Vorgeschnittenes Brett. Aha. Weg. Schwere Munition brauchen wir. Spitzkacke halten wir uns einmal. Das halten wir uns einmal. Was ist denn das? Ah, okay. Das könnte man für das auch benutzen. Das ist auch gut, ja. Wie gesagt, das sind halt so diese kleinen Nebeneffekte, die du halt noch aus Fallout New Vegas kennst. Passt. Geil. Wieder. Here they come! Warte mal kurz, was haben wir da? We made it! Bussi. Bussi aufs Bauchi, dass das Arscherl wackelt. Mei, ist der lieb. Ja, Spretti, was ist los mit dir? Komm her, du Scheißi. Versiegelt. Hat der ein Blausiegel, weil er versiegelt ist? Man weiß es nicht so genau. Stimulation. Komm her, dann wirst du stimuliert. Leichte Munition. Great work. Her damit. Danke, Schnucki. Geothermiekraftwerk, Sicherheitsstation. Tür aufschließen. Warnung. Diese Einrichtung befindet sich im abgeriegelten Modus. Autorisierungscode eingeben. Haben wir keinen. Aha. Ah, wui, oder? Weiß jetzt gar nicht. Oh, ah ja, stimmt, wir haben ja was gekriegt, gell? Wie zärtlich, dass ich da umhusch, gell? Ist ja fast schon. Oh. Arbeitskleidung, was kann der? Stufe 6. Wow, her damit, brauchen wir. Ist das wieder Spread? Da ist wer. Oder etwas. Oh Gott. Process. Sweeping the That's the last of 'em. Bussi, mein Schatz. Kurzer Augenblick. Ich hab was vergessen. Klein Kenny ist nämlich bescheuert. Drum hat er sich heut auch... Was ist das? Nahkampfwaffenfertigkeiten. Aha. Das hat sie eh, sehr gut. Das war jetzt der, wart einmal, was hat der für Fertigkeit? Leichthandkampfwaffen. Okay. Wir müssen schauen, dass wir nochmal zu den Automaten kommen. Ich hab nämlich einen Helm gesehen, den können wir brauchen. Okay. Mei, ich liebe diese Viecher, die sind voll lieb. Energiekanister und Rüstungsteile, sehr schön. Pit-Modul, jawohl, Baby. So da. So, komm mit, Scheißi. Da geht's entlang. Ah, da müssen wir ins Terminal rein. Mädel! Du bist so bescheuert. Jetzt hat sie's ausgescheißet. Ich sag es. Shit. Ja, das war ein kritischer Treffer. Schön. Sehr schön. Energiekanister und Rüstungsteile. Nehmen wir alles mit. Gell, du bist ja Leihgabe, du. Ich ahne Böses, dir sag ich's. Da ist a Tür, da ist a Tür, da sind überall Türen. Das Spiel der Türen. Ja, das ist ja der Jeremy. Self-diagnostics complete. Navigation systems operational. Combat systems operational. It's not the best choice. It's the spacer's choice. Mei. Seltsam, wieso greifst du mich nicht an? Hostile actions towards spacer's choice mechanics are contrary to logical directive. Conclusion: all hostile automechanicals must be defective. In compliance with Spacer's Choice policy, all defective automechanicals must be permanently dismantled. Please allow me to assist. Nur mal kurz zum Mitschneiden. Du willst mir helfen, die anderen Robotereinheiten zu zerstören? Affirmative. Mechanicide protocols loaded. Awaiting confirmation. Ja. Sie geht aber schon noch mit, oder? Ja, schaut so aus. Ach so. Na, sie geht net mit. Oder? Wohl. Ah ja, er wird das schon machen. Ja, genau. Psch. Baby, du bist die Beste. Bist du? Ich traue keinem Roboter. Der Sprite ist so putzig. Aber da wollt ich jetzt net her. Ich will da her. Was los, meine Kleine? Du schaust so doof. Go away, Phantom! Was war da? not real. Was? Ah, ist der Jeremy. You're not real. You're not real. Entschuldigung. Ja, dann werden wir den Herrn grad sagen. Get away!